Wangalizi watukufu, mdungao wa Facebook FM, mdungao wa ze média zilo pvanu. Anza ridjo mbapvi, djana, bavu ya Mbadjini Mbwani, warula vote, kao, e candidat ika ndzima, fundi Hassan Swaifu, ndiye yarenga ze dhwamana za bavu ya Mbadjini Mbwani. Mripara pvanu, enga nyarsa da hindri ya mzo mbe. Assalamu alaikum. Wa majournaliste wahatru mwa hudhuria pvanu, ngarishukuriao, oramparani mwahatru. Kweli usiku wa djana, hari warewa voti, harumwa ye bavu la Mbadjini. Za Mbwani. Sha eze voti izo, zikana makandida wararu. Waende hata wavurwa ye kandida ye mdzima. Wabaki makandida waili, ze kampanyi zifanyishiha, yende hata wo usiku yaheze voti wizo, riwaswili ho Mtsandzani, makiesi ya préparé wa ze ndrongoo zifanyishiha pia, wababa hatru, wadzadze hatru, wa udo usikano wa masiwa, ndo wakaulindwa, wahudhuria ze voti zidja, wadja watowa yo nasoha yahao, ya heli ya ladhimu ze voti zirewa. Yishia, wamba ukaya nge ladhimu haini kandida yatowe mndru mdzima. Yandi yake upvondze, wado contrôler ze permis, parce que rika uvote heze permis. Wado contrôler ze permis, heze ukaye mndru woyi ha mérité ya voti, eka hakubaliwa ne ma représentants wahe makandida wao, yandjiye ho moni yadje ya voti. Ramba izo ndjema, ndizo kapvatsi tabu. Si uwambiya uka ena rifanye namna tsainu, rihentsi ne ma représentants wahe omoni mwahe le kiesi, wala wakopara ma censeurs. Wamba apvo oda wala lo pvondze, tsamba awala opara ma contrôleurs. Sha ma censeurs wokaya, harimwa eze le kiesi, wado angaliya le kiesi. Wamba yo kayina ukiri. Tsamba tsi nde heli iyo. Afu wo wasikiri, tsamba na rifanye heli ilo, ba hunu ngapvo problème. Eka zo ufanyishiha mwe mabavu, sha hunu ngapvo problème, na mkena rifanye heli ilo. Kwadjanelewa, apvo na warongoza kindu dwadze lila, wamba ukaya, yapvo kutsuri amini. Tsamba ntso aminini. Hamba utsuri amini, tsamba na ribwandzo ntso mtulwa wandru yapvo, wakentsi wangaliye ze lile. Ze voti zende, kazidjareha. Wadja ribaki hata ntsu wa pvili, ntsu wa raru, rifanya mfumo, ze voti katsuambwa urewa. Tsipara président Bambi. Sabo Bambi, narifanye ze voti zila ba zila hale. Tsidja wadja wanambiya uka candidature hangu éliminéwa. Tsina udjuwa hwenda harumwa ze élections, ba tsirongwa naye. E tsirongwa hindri? Wamba ukaya kutsu amini usikano wa masiwa, tsamba zo kweli. Mtrume, swallallahu alayhi wa sallama, hatsoroha, haheya, hande miradji, haonisiwa umahala nadjoka wenshi mbepvoni. Na yena mmura haidjafa. Hadja hambiya wa Maka, wa Maka wamuharaya. Kwadjatso mdunga piya. Fatsizo ikatswa ba ntsu amini. Yapvo narifanye taratibu hata ni uamini rikina hende. Wadja waziya ye candidature yahangu. Henga rifanyao. Tsidjatsi onana no wana mazoferi. Wamba ka. Yapvo nde ladhimu ridjuwe. Yapvo ye candidature yaho yakauzilwa. Yapvo ngwa ladhimu ibu yapvo he candidat mndrwadji. Ridja rikantsi ki mazoferi, o mazoferi wamba ukaya karitsupveha candidat, eka tsi ndola wawe. Afu wawo wadja, ila nde jeudi, kwadjaona candidature, vendredi, kwadjaona candidature, samedi, kwadjaona candidature, sha wo wadjuha, ka ngwadjo warese ze voti, ba wamba, wa ladhimu zirewa. Sisi karidjakana candidat, karidjapveha mndru. Wadja wafanya ze habari zahao, wahantsi ye mndru wahao. Apvo ze bulletin zika za mndru mdzima, wadja wafanya ze ndrongoo zahao. Basi mana raka uparani pvanu, tsi ndrongoo zindji. Ngarilaani ho ye Mbadjini ya Mbwani. Mazofera, sisi karitsutsaha damu itrihe. Na pvanu, kapvatsi mba ndrongoo ikomanisa wandru, ika tsi mali na mdrumshe. Sisi karitsutsaha rimane. Rika udja pvanu ronese kaya e raisi yahatru wa djana no usikano wa masiwa. Usikano wa masiwa nge dhwamana ne zidjo udjiri. Na ye ramba yende mbaba, yende mlezi. Hadja halalisha haramu, haharantsi za halali. Sisi rikandza djeri laani uka karitsi ndawo, e président wo wa mhantsi uwo, wa mhantsi zaye. Sha katsi rukana uriruma sisi, ba karina utowa, ralidjana. Na pvala zira djana zila, zila kazidja votiwa l'Assemblée, uka rido zitsanga rido ere ye sirikali, shila ula mkontsi, raishiliana, ukaya shiko uzisababisha wandru wakana na upvwa mwidja, eka ngapvo utowa djau, utsange djau, utsange djau. Yarifa isontsi pia. Sha yadja ngafa yu baadhwi ya wandru. Apvo sisi karina udjuwa riendjeze. Pvanu baisha ni ndiyo sirikali yo wayihatsi. Sha ye ikaya ndawo ngarandzo ze mali zahatru zirohe. Randzi rahakikisha ze mali zahatru zilo nkodeni. Zaidi ya 3000 zilo nkodeni. Eka ziwaswili, rizihakikisha ka zirowaswili, Hassan Souef ngaridjodjuwa mdunga. Ngaridjodjuwa ufanya hazi nao. Ngaridjodjuwa ritsanganye fikira. Sha eka kwadjatowa ze mali zahatru, karina udjuwa utsanganya wasi nasi nao. Ze mali Israel djana karina utowa. Ze mali zizi zirengwa ni ndo? Zirengwa ni wanashama. Zinu tsi mali zahibwa. Shele wana mamlo pvanu. Zinu mali ikao ngotsopara wewe mwanashama, horedjeza ngiyo baya. Ye ulona maha mishashi, abdo ulona maha mitsanu. Yatsutowa ze mali. Ngapvo warambia ukaya hari zitawa. Mali za société zo kankodeni hata dje zitawa. E raisi yo uzingara mapesa. Raisi kado uzingara mapesa. Ngapvo mahalani ya ladhimu yazingare mapesa. Halafu ye mapesa yo pia yandja shonga yatawa ililo. Karina udjuwa wendjeza ya saya, eka yala yalo nkodeni kayadjadja. Mwananyasi Ibu. Hafasiri ukaya ngamtuhumu raisi wa ikao hakaidje hantsi wa iliya ya bala zeze mali zinu zikekale. Nemani ya osukani wa masiwa, wakawenda mbiyo wawamie woyi, parce que inu, ekipu nda ila uyo. Ani ngotsodjo changer tenue inu, upvae tenue nyindru adjisha ekipu, ndiyo uyo, uyo, uyo. Randzi maha kume na mingapvi, ekipu ndiyo uyo, uyo. Yapvo ika leo fundi wangu Hassan Souef, ahantsi wa raisi, wahantsi wa harumwa shehiri bahi, sha kana kaudisa. Apvo ye ekipu idjoka ufanya ze ndrongoo, nda wala wao wao, na wao ndo walona ze mali wadjipatsa, eyo ngodjoka utowa na wao hara utowa. No kapvatsi udjoka upvwa wakati ndizo. Ibu, yo muda, kamdjakaza muda ke kamra patwa fedha halafu iredjeze, kamdjakaza muda. Kamdjaka wakazi wa muda. Parce que sisi rikauona ubinadamu ukaya, wewe mwanashama, wapatsiwa mapesa, todo tuwabasha ni rantsano yanu usiku. Sha kapvadjaka wakazi wa muda ukaya, muda fulani, ye mapesa yanga ladhimu yarohe. Namna djemi kwa shida mwenshi, naomba ukaya, sharia shitowa kadjana, dehelila, ya hadja, sudja kadjadja, e vote raisi, Hassan Souef, madame Hamine, na nyoga muharao. Namna djemi kwa yenshi, harumwa eba vyamba djini, yambwana. Namna ridjoka uyenshi, pvanu shidjoka rutsanganya yapvo, ndezira djana. Nezira djana izo karina udjuwa wendjeza mdjumwa yala ratowa. Yala ratowa karitsu yaona, apvo si karina udjuwa. Apvo si ngaridjo rakentsi bahi, ngaridjo fanya ze hazi zatru pareni, ngaridjo stehi mipaka yahe pare, ngaridjo stehi e mabiria wahatru, ngaridjo ndo ambiana ze mbio, ufanya nayi, upvunguza, endjeza, fanya ilinu, sha ho karitowe tsena, tsu karitsaba ze shama, karina utowa uhusu ndrongoo za swa na fedha tsena, mpaka rihakikishe ka ze mali zahatru ziroha pia. Ngapvo wananyanyi wa bavu djindwa djina pvanu, wanu ngwamubisa woni harumwa déclaration inu haudji. Awo wananyasi wo hadja wo pvao ngwana masikitifu yahao, parce que ngwatabia one ikao zirihundru. Leo, ngedjo kandziro, mi Mfumbuni. Sidja ngamwaniyo mali ndami na mwanama pvanu, chauffeur. Ikao yeye hatsanga mi tsitsanga. Halafu, ridja rivurana pvanu ndami naye, riwana, ngasi Moroni, riwana. Wa mndru pvanu hapara Fumbuni, ukatsi ulwawa. Hupvira wenda Fumbuni huulwawa. Na pvala wewe, huulwawa ni mwana mshe hangu. Tsipviri udja Shindini, tsiulwawa pvangu. Izo nkodo za midji na midji. Na izo yazihalalisha ze nkodo izo zendelee, usikani wa masiwa. Parce que kamdjadjo djuwa mde mwarenge, wabaki hata dakika za mwiso, mwatsuona candidature yapvehwa, iladhimu mtsanganye wandru wanu. Eka mbaba mlezi, utsanganye wandru wanu kawatshe bwa tuna mdjeri ketsi hadisi. Haba ze ndrongoo zinu tsoenda. Sha ngwalimine o candidature parce que mimi, tsihakikisha mwe programme yangu kakatsi ndja raisi, handani handani mdjo sezise ze mali. Pvalo wala wao waono ukaya, wadjoka utsulwa heze nguo. Na rifanye ndrongoo bo usikani wa masiwa hata murikufre watoto wanu, watsindjie. Parce que yapvo montsi eka wa kwadjatsi ascenseur, wamweze bureau de vote, yapvo ngwadjo fanya izo wandzao. Izi kazidja passer. Na rimwilimine, emi mndru nahambia kantsu amini. Tsamba we mwidzi. Ndjamba we mwidzi. Ngamhutuhumu. Yapvo ho utsaha. Gendarmerie mkayapvo. Usikani wa masiwa mkayapvo. Madhwamana wahe le bavu wahe cellule mkayapvo. Nyi wandru wabakashe. Narifanye kweli ba Harimwa dunia pia kangapvo wa voti, wo kama ascenseur. Na wandjie no rereze voti. Sha pia wadaza. Yapvo, randzi usikano wa masiwa, randzi cellule ya zambwani maraisi walio ne ze intérim, wao pia waka watsanganya waridhulumu. Pvangu tsamba kaina ukiri zirewa. Yapvo wao waka ufanya kila nyindru wadji, ili wani wa suspende candidature yangu. Ili ntsende. Na yapvo harimwa sharia shahatru wa mwe cellule, wo ngwamba ukaya ndjo katibu ya candidat mrwadji. E candidat ya mérite apvasa ne kantsu henda, yende, doyi. Pompidou. Wo nde atimizo umri. Ngonelewa? Wo nde lazimu yende bahi. Sha wabaki wa mazofera mwana pia ukwadja timizo umri wa maha 45. Na iyo, yo tabu hifi yao wafanya, wadjua uka mazofera hatru, wao watru otoka batsi yatimizo umri uwo. Ile mana ukantsi ka utoka uka candidat, yatsike na umri wa maha 45. Wasawa ni ile mine, wali mine na kalila. Yapvo, wadjua ka yapvo lazimu ripve Pompidou. Sha Pompidou, o mazofera si karitsu hamba ndrongo raridja ya hadisi. Wamba ka karitsu pveha candidat Pompidou, karitsu mhara Pompidou. Sha karitsu pveha candidature, habe yaho akautolwa. Na ukudja nde ya kudja tsuza mdru adabu kudja rongwa naye. Izo wahamba, izo zile, nde ukweli, izo nde ziko ufanyishiha. Wadjamba ka lazimu nitsahe samaha, djau, djau, djau. Tsirongoziwa, ne o mazuki wangu wakabu na mafundi wangu. Tsandziha ila barua. Tsipveha. Sha warudi wamba kano kuna hwenda. Parce que wo waka udjua. Wo wafanya igwa ndzima ya bulletin ndzima. Sha ika waka wakubali, rende. Wallahi igwa idjo ka ndzima. Ika wahundru bulletin ntsanu yo idjo ka bahati. Afasiro kanga mtru moye syndicat, kalelo, usukana masiwa kalelo tsi handani, sha ina mbavu la varelwa ni tsaguzi za hayo mlungunu hama kazitsubira haya, eze kawaida za kihazo. Apva pvase ngamfikiriao namnadje harumwa udjandji pia wapvirila harumwa mabamvu. Ngamdjo. Apvo nga si ngarambia uka usukana masiwa kwatsi ma sérieux. Na wao nde top. Mdjumwa uka pvatsi. Wao ndo waladhimu, wao ndo wandru ikao ye sirikali, walala wasiuha, hao. Wazi wadjo shinda wajere. Sha wao wapvaha inu, wafanya ukaya, ngwafanya usha ndizo wo wandzao, sha tsi ndizo maraiya wandzao, ngwatsahao wahetse maraisi, wo wandzao harumwa ze cellule, na sisi karitsi iho. Baisha ni wahantsi raisi wo wandzao, ngarandzo maendeleo. Mana mama journaliste, Azali raisi wahe daula, rikaya, harumwa bundjilio, hazambia madhwamana wa usukana wa masiwa, na heze cellule. Ukana mkera dhibo mazofera, mtsike mazofera wa hale, mke mazofera wa pvaha inu, ba ngasi 2023. Na mretsi uka shoferi, yahendese gari hata eka isa halemiwa, yapvo bahi halemiwa, ngundo yalowe, au ngundo yalime. Katsina twamaa. Tsirengela tsizingara. Ngamdjo uzisa mwana mawoyi, tsiandzi harumwa ze programme zangu. Ukaya ihani wakati rudjo undjia, ngamina madandraru, ndjo waeleshe maraiya wahangu. Ngarindjiao hamwa hindru parwa uremi, zo wandru wapvanu ngamdjuao, eka utolwa hazini, uka utsanga, ngodjo bala ze reçu zaho, ze radjana, udjo ronise, rihurenge garantie ya mezi mili au miraru, udo hulipva. Hata udjo undra hazi. Kweli au ndrabo? Kweli. Ya pvili, eka kwadja ikubali, ngarudjo ufanya, ridjite hama mutuelle de santé. Rudo angalwa ndasi no wandru washo no wana. Kweli au ndrabo? Kweli. Ya raru, ngaridjo ndjia mwa caisse de retraite. Shoferi udjo ka haende hata atimizi umri wa maha fulani, ngondo za retraite, katsubala gari, sha ngudjo ka ni mwezi ngudjo renga mshahara. Yewe! Randze maha mtrume Nuhu hata leo, fikira kwa batsi mdzima, madhwamana hatru, waheze cellule pia, washinda waona ye kalima ilo, waona kalilo djema, na rifanye, sha ritsodo redjera itsanga, ralidjana, werenga wefaidishe haweche. Izo ngizo ze programme nakanazia. Halafu wo waziono kaya, e mapesa ngadjo do enda mwa caisse de retraite, ngadjo do henda harumwa soins, l'hôpital, kwana uhundra wado fanye zo wandzao, waka obligé warisasanye yapvo, waribaye. Sha tsi nde problème ya ukaya, ari ntsende bari tsirongwa na izo baba. Afikira ya ukana kamtsina fikira ya undjia harumwa ye mabavu mangina, mwaparwa nyanyanyi wa mwadjuha ne suala linu holiho hena wakati, masuala yanu ngatsongo udjiri, ya mnyanya wahe linu ngatsongo udjiri. Mabavu yayo ngapvo wananyasi kao ngwakoza one zitrendwa izo. Owakoza one zitrendwa izo tsawana. Djana hamwa ze voti izo, ngapvo madhwamana wa cellule, wadja wazihalalisha. Wadja Mbadjini, harumwa midi, ndo waka uwaswili ho ze voti zaka wandisiwa. Wadja wazihalalisha uka kweli Hassan Swaifu nge raisi. Wo dhwamana wa bavu wa cellule, apvo maudu leo tsire mwahe linu. Maudu ngo lindodo. Apvo maudu wo djibaki wo udjo remwa pvao. Sha wo watsukubali waono ka ila zila ngandro radhulumu ra ndini kwa djenda. Ye Hassan ngomwambiyo ndrongo hindri? Nani? Leo ye Hassan amba havotiwa wa. Leo ngomwambiyo ndrongo hindri? Mimi ntsina ndrongo zindji za mwambia fundi Hassan, parce que fundi Hassan yeye hakautsaha yezi. Hanikiwayo. Sha yezi, nda ila ustehilwao, udjo hamba uishiliwa. Sha yapvo apvaha inu, ngapvo bras de fer, parce que izo yapanga yeye, yadjafanya shama, kasina ufanyishiha ka katsina mapesa. Na shila shindji ritiyao, nde shidjo mnika furswa yeye yafanye hazi. Halafu yu kamna undjia mapesa. Ehe, yapvo mimi ntsudjuwa Hassan ngudjo kafanya hazi, nda ina ndo. Ntsudjuwa ye Hassan, mse ngudjo fanya hazi, nda ina usikana wa matsiwa wa mhandzi. Sha sisi, karina utowa. Tsuka ngarudjo mtsoza adabu, au ri mrongowe nayi, sha karina udjuwa ritowe mapesa mdjumwa yala ratowa, na yayo yarengwa kadjaredjeya. Karina utowa. Kapvatsina mno kaza kutuzeli redjeziwa, zi ranonsiwa ndo wafanye zi voti za uhalali. Iyo nde nadjomba. Iyo mimi nde nadjomba. Baishani ngazirewao kihalali. Baishani tsishindwa. Baishani tsishindwa. Yo kapvatsi hata problème. Yenga nyina fikira ngano bure ze voti ziredjeziwa. Mimi tsudjwandza ze voti ziredjeziwa kihalali. Baishani ngwazia we candidature yahangu. Kandizo kantsuhenda, ntsina problème. Sha eka ri préparer candidat wahatru ngarimbeyao, ze sharia za voti, zikofanyisha ka ngapvo voti, zirumishihe, ngamdjo soutenir candidat udjo katsi mbeha, no ze voti zende. Karende rishindwa, sha ngaridjo ka fundi Hassan harishindi, ha halali kadwa bidi. Edjo katowa shauri ndo? Udjo katowa shauri isho usikana wa masiwa. Pvao ndo wababa waheze ndrongo zinu. Ngodjiniko aminifu ya ukana, wakati wa Komori, sina twaramuha ku, ngodjiniko aminifu ya ukana, emazoferi hama ndawe, ngwaundawe à 100%. Emazoferi ngwaundami. Hainu kozo ne zirihundrao ngendani. Tsiswiri ka ngwapvo wadjoka uredjei dingoni kuyaka ye mze hahundru ze voti zinu, beishe kadjahu. Kapvatsi yadjo uredjei dingoni, parce que shinu tsi shama sha manyahu, ya tsi shama sha manyahu. Shinu shama sha wandru wontsi pia. Na pvo watoto wao pia, wao ngwakozao. Wakozao. Wao wadjoandza wabadili. Pvanu, shiritabishao sisi wa Komori, ngarambo za kweli, zo, zihana nyungu. Sha ho kweli mazofera ngwakozao. Wakozao Mbadjini ya Mbwani ngarikozao, randzi maha kume ntsi djina mingapvi. Esha maesha kasukirisha.